Arkadaşlar size şimdi bir hesap makinesi hilesi söyleyeceğim. Eğer bir sayı, herhangi bir sayıyı 3 basamaklı olur, 5 basamaklı olmaz da 3 basamaklı olur, 2 basamaklı olur, 1 basamaklı olur. Her neyse 9 ile çarpın, sonra onun rakamlarını toplayın. Yani mesela diyelim ki 9 ile 9'u çarptık 81, 8 ile 1'i toplayacağız 9. Cevap hep 9 çıkıyor arkadaşlar. Cevap hep 9 çıkıyor.